Пӗр каҫхине Шупашкар таксисчӗ саккас илнӗ. Ӑна Чапаев урамӗнчи саунӑран тухнӑ тӑватӑ каччӑ кӗтнӗ. Водитель уншӑн ку ҫул ҫӳрев инкекпе вӗҫленессе шутламан паллах. Водитель-навигатор шыранӑ вӑхӑтра малта лараканни унӑн телефонне туртса илнӗ. Таксист ҫул хӗрринче чарӑннӑ та ӳсӗрсене машинӑран тухма ыйтнӑ. Ҫак хушӑра шӑпанасенчен пӗри ҫӗҫӗпе сулкалашнӑ, ыттисем водителе ярса тытнӑ. Телее, водитель машинӑран тухса тарма ӗлкӗрнӗ. Усал шухӑшлисем унӑн машинипе тарнӑ. Ҫул ҫинчи ытти машина водителӗсем ҫийӗнчех полици ӗҫченӗсене чӗнме пулӑшнӑ. Таксист икӗ каччӑ кӑвак курткӑпа пулнине пӗлтернӗ. Полици ӗҫченӗсем тӳрех ӗҫе пикеннӗ. Машина вӑрлакансем Тутаркасси салинчен Ҫӗнӗ Шупашкара кайнине йӗрлесе тупнӑ. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсем вӗсене ҫийӗнчех тытса чарнӑ. Иккӗшне тӳрех тытнӑ, теприсем тарса пытаннӑ. Шӑпанасенчен пӗри хваттер ҫаратнипе, ҫынна хӗненипе, вӗлерессипе хӑратнипе судпа айӑпланнӑ. 2014 ҫулхи октябрьте ирӗке тухнӑ. Виҫҫӗмӗшӗ вара скутер вӑрласа айӑпланнӑ. Ҫамрӑксем пӗр ялта ҫуралса ӳснӗ, пӗр-пӗрне пӗчӗкренех палланӑ. Тӑваттӑмӗшне автомашинӑри пӳрне йӗрӗсем тӑрӑх тупнӑ. Вӑл та маларах уголовлӑ майпа айӑпланнӑ пулнӑ. Автомобиле ҫаратнипе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Халӗ следстви пырать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова.